vật nó chơi nhiều vật nó đập cái là chiên à nó đập cái là rừng à chân chân bóng chân cút bóng đâm tích
ยัสสะวิภุภิกขุยวัตตติยังสมานัพพิสตัพพุทธัสสะปะเรนสะกิยยวัตตติยังยัสสะมานัพพิสยะมาโนตังปะเรนสะจะยะเอเตตังโกสลังโนเยปะเรนสะจะยะสังฆิเตเสสะวิภุปะเนวะอัญญะตรังวิคินมังวินิกะมังวิอุปะนิสัยยะวิหารเตโกสลัทธุสะโกปะปะสมาจาโรตัสสะโกปะปะกาสมาจาราติสันติเจวิสะยันติจังโกลานิจะเตนะตุทานิจิสันติเจวะสะยันติจังสะวิภุภิกขุยวัมมะสะวะจะติยออายัสมาโก กุลาตุสกอปปะปะสมาจาโรยัสมาโตขอปะปะกาสมาจาราติสันติเจวะสยันติจะกุลานิจะยัสมาตะตุทานิตะสันติเจวะสยันติจะปะกะมะตะยัสมาอิมามหะวาสาอัลลันเตทะวิยะเสนีเตเอวะยะสอวิคุวิคุวิจะมาโนเตวิคุเอวะมุตะยะคะนะเกวินโนจะวิคุตุสกิเมโนจะวิคุมหะเกวินโนจะวิคุเมยะเกวินโนจะวิคุตาติสกายะ ปัตติยะเอกัจจังปะปิยเจนเตเอกัจจังนะปะปิยเจนเตสอวิคุวิคุเอวะมะสะวะจะนะยอมยะยัสมาเอวะอวัจจะนะจะวิคุจะนะเกเมโนนะจะวิคุตุสะเกเมโนนะจะวิคุมหะเกเมโนนะจะวิคุปะยะเกเมโนอะยัสมาโกกุลาตุสะกอปะปะสมาจะรอยัสมาโตขอปะปะกาสมาจะราติสันติเจวะสยันติจะกุลานิจะยัสมาตะตุทันติตะติสันติเจวะสยันติจังปะกะมะยะสมาอิมัมหะวาสะลันติทาวิยะเสนาติวะยะสอวิคุวิคุวิจะมาโนตะเทวะปะกันทะยะ สวิคุวิคุยวัตตติยังสมานุปิสตัพพุทธตรังวิปัจจุตวายวัตตติยังเกียรตังปริชาเตเตตวติหังเตนะภิกขุนาอากามาปริวัตตปังปริวัตตปวัวปริวาเสนะภิกขุนาอุตริงเชียชารตังภิกขุมีนัตตายะปริปัจจิตตปังจันนามีนัตโตภิกขุยัตถสิยาวิสเตกโนภิกขุสังโฆตัสสวิคุอภเฑตัพโพเอกเนเจโนอุโนวิสเตกโนภิกขุสังโฆตัง ภิกขุอภิยสจะภิกขุอนัปปิโตเตจะภิกขุกิริยายังตัตตะสัมมัยเจงตัทธายัสมันเตปุจฉามิกะจัตตะปริสสติปติยะมิปุจฉามิกะจัตตะปริสสติปติยะมิปุจฉามิกะจัตตะปริสสติเตนะสังฆิสเสสนะอนุตังเสยะปัจจะยังโยคนะภิกขุภิกขุสะสัญญะจักขุปะจังโอปัตตะหะยะเอเตสะโมหตังเปอปาสุปวิสไตเตนเตเอตะเทวะปัจจะยังกระตุวะนัญญังปัจจะยังโยคนะภิกขุภิกขุนัง พันธะนาจีตานังกัลหะจีตานังวิเวียเตียปะนันนาอุปสุตตงไปเจนตวานิรจันโวปัสสมาสกายะธาตันเตนะโกปาลาเกียโวไปเจนเดโกจรัง จะอายองปาเจนเตปาเตนังเตียนตาเตียยกเตียิกาอุตังอายหายอัมพีโลกเนรมัยสมรัยพอลเตกันปะระโลกภายโดยชนอเองเอเชตังปันเตตันตมหังเคปเมวะสมัยจะโตสมอัน ในนางปรารถนาให้ตั้งจันให้โจอ้อยสมรัยดอนแดงอ้อยบานชาปรัวรันตอนจันสัมเปโปเรนสมตำแรงตรึงทั้งพวงโจ
bình tố nè chân tố bánh nà rà xô yết hà tôi bà chân nông ngay tóc vram kết mô nê chô tê rê xô tôi kêu mà nê biên rác xe mây đà rông rưa chia kêu vi xế ai nhàng xích đi xong rách bàn. Nhưng nhóm bà kà rô nà xôm thuai bằng cung rùm lực đọc cun bà tà nạc trai bà bút bà thò bà xong chia sạc kà rạc bùa chia đọc kà rai lên xôm thuai bằng cung bà mô hà thị ra mô thị rạc cổ bà ong chi bì xe bà kru kà tê xô bà nô bà chào vi kà vọt khmai cho cha bà thiên kà nạc kà mô kà lì dục bà kru chào vi kà vọt trai đà tà nà ràm Wat Savan Kiri, Wat Hamachut, Wat Techevon, Hay Mobikang Prakru, Wat Mai Palalai, Hay Wat Proput Tien Po, No Wat Aram Yen Che, Wat Hamaratanaram, Ratanaram Say, Wat Milavon, Pasang Kruprang, Chetri Krupo Chia, Chimran Po, hay bà xong thì mình mọc bì rốt mình đi sâu ta tiết bỏ cho anh rốt phút bò sát để bàn chuyện bò cầm lúc bà rong bà xong chị bì xe chân hắn bàn là bát bà bà xong nằm thang ngay ô bò sát tà xe chân thang ngay đại bà xong bàn mọc chuộc chung bò thơ bà đi mọc bò chân thang ngay tạp bà rò nè hiểu mế nhận dụng bàn bà kiên chân hắn đại bà xong bà thuê bà đi mọc chụp chung trong vọt khả mẹ cho cha nắng bàn bà màn đoàn ấy nhóm chăm đấy bàn bà màn đoàn ấy phải bàn bây đoàn ấy bà xa mẹn ấy cầm rõ ấy nhóm ấy bà chẳng hành bàn là bàn bà này tiết tự tiết nhiệt nhóm tại anh ta bàn thuê rươi rươi bàn tay hạ thảo bà sẽ tự cắt hót hót đại bà kiên bà xong đồng thay bà sật ní cầm rõ đừng bàn phơ hãy phơ trong ngày bình bò rồi mấy rứa cả ngày đọc bàm kết đọc bàm rối nơi khai đi mùi đi muối đài bà xong bàn bọc chụp chung bò phơ hãy chịu cả muối đài bà xong bàn bọc phơ đọc nông tiệt bực rùi chọc sọc cả ná đòi dân hành bần ạc bát lọc bò nhiệt nhuông bàn riêng trong bầm rong bàn cục sọc lùm ôm đòi bò rịp bồ bò khánh ta vì xe vì sao nè bàn chìa khi nhóm bà cao nát mà phiếp nhìn cài chạp bà rong tha Phật tập bòi sát chìa Phật tập xa xin lịch nâng dân hành bần ạc bát cà nà cà nông bị thi bây muối bằng trăm bạch đòi sao và tức tê bò chật ngay vì xe tôi chật ngay nế chật ngay bà khó ngay bình bò rồng mây thòm mặt đá Phật tập bòi sát để mình phơi ca được cả dây ta ai chliet về bờ liền đấy do chẳng hạn bần đặc ba phải chạy buôn đằng lại nắng tụm đúc bồng rong và kêu đào và sông đấy khay bàn tràn giang co co sông tre o an mô tân y bốn và đại nhật nhung phật bà sát bàn bồng pin đặc ba kia tre o an mô tân y bốn của sơn
đại bồ tát cho việc cao vọt khmer cho cha phong trang bậc sang ban diệp châm ti cật lai sen na sơn na tập tuôn bậc đệ san tha đặc kết đo bậc sang đại niệm mật mong phi rốt niên nia rùm chìm mây đường bậc sang đại nô năng đập ban nê và hay nhiệt nhung phật ba sát đại ban lẹ băng về vỉ lia và tục tài nghiệp châm cật lai smrap đo bậc sang mộc phê ở bờ sơn tạc cam nâng sấm nay sấm na rư cả san đại ban bậc sang về châm tập ban nê và trời có giang cây lên hay khăn ông áo càng này ạc mà phiếp mình miên ở đây chỉ thông một tiên vì xem vì sao thế xong lực ta thông một tiên đã nhiệt nhu mà rất tình yêu và ban bình chênh xô xiêng mạnh nữa sắp một tiên năng thông một tiên năng chỉ niên tế và thông một tiên rồi bay chúng ta và ông đầu tiên tặng lại tầm buông hay bất ngờ sát anh mua từ địa bốn ban đề tha sầm tai nông thức chất và trai o chia ra thà cái nông quân pratana trai của quân bậc thọ bậc sáng sầm tai nông thức chất để chia phật tử sa sơn lịch và chia phật tử voi sát và chia phật tử vi mạng kịch chuẩn chia phật tử sa sơn lô bậc thọ và biết đề tha phật tử sa sơn lịch nắng cứ ban đề đại chuẩn prostrate và ba sáu ba sĩ ca đại cơ rốt và rob an chưa một Phật tử sát sơn à và Phật tử voi sát cả đôi chân nó và đại chuyển năng cầu rob rob an tu chia đời Phật Phật đại chuyển mình cha và hãy Phật tử sát sơn này Phật tử voi sát nâng mình tâm tay chia cầu hoa thế và khi nằm nốt miên pháp bình chết và nẹp vô bờ sông nâng cái chia Phật tử sát sơn này và Phật tử voi sát chia cầu hoa cái chia Phật tử sát sơn này hãy đòi lại tiết à đã Phật tử sát sơn được không nâng cứ nạp đang con trô của nông của Phật tử sát sơn à và nạp đại phục vật thông nông phải chay tặng lại buôn và miên chay và rác văn bát xê na sơn nạc kỳ liên là phê sinh chạy chạy đoàn đào vật sống chuyển nạp con trô đã ca co sang vọt tà ràm và từ chân này ca co sang vọt tà ràm nâng đôi ả sầy Phật tử bòi sát tặng lại đôi ả sầy Phật tử sát sơn được thông tặng lại nâng ấy đại chuyển nạp con trô ưu vật thông đào vật sống đào vọt tà ràm hãy nhận dụng Phật Bài Sát Thần Lai Cả Na Vệ Dân tăng chân thai chia Phật Tử Sa Sơn Nịch Cả Na Dân đặc chất chia Phật Tử Bài Sát chia Phật Tử Sa Sơn Nịch Phật Thâm hãy chia chân Phật Sơn Đại Minh Phật Căn chia sát Minh Phật Căn và Nạc Kê nhận dụng nế từ chân nhận dụng mơ thuật bất ngọc kinh nghiệm chắc nhận dụng nế ở miền Phật Căn kinh nghiệm thế cứ sập đầy nâu bên ta dịch đầy sở lãnh như rộp an ảnh lập kinh nghiệm tụng vinh tụng ốc và បានន័យថាមុនប្រកាន់មានក្រកណ្ដាចូលដល់វត្តហើយគឺជាពុទ្ធសាសនិកដូចគ្នាក្នុងនាមជាអ្នកដែលបំពេញនូវបុណ្យកុសលបានន័យថាពីតបុណ្យកុសលអបកាន់ណែដែលតែកណ្ដាយើងប្រកាន់គ្នាមិនមែនហៅតែបុណ្យកុសលទេណាបុណ្យហ្នឹងគឺសភាពក៏សភាវៈធម្មជាតិដែលញ៉ាំចិត្តឲ្យបានស្អាតល្អដូច្នេះកណ្ដាញ៉ាំកាយញ៉ាំវាចាចិត្តឲ្យបានស្អាតល្អហៅថាបុណ្យដូច្នេះគឺបុណ្យគឺអត់មានមានណា អត់មានសេចក្តីប្រកាន់អត់មានការស្អប់ឬគ្នាទេគឺជាធម្មជាតិដែលយើងធ្វើចិត្តឲ្យបានល្អស្អាតបន់ល្អបានជាញញឹមពុទ្ធបរិស័ទនឹងបានយល់ដឹងអំពីវាព្រៀនបដោនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងតកាស្ដាប់ធម៌ការរៀនធម៌សិក្សាបរិបត្តិធម៌ណាយល់អំពីព្រះធម៌នឹងគឺជាទានមួយដល់វិសេសវិសាលពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយដែលបានកសាងវត្ត ណ៎ប៉ុន្តែបានណ៎ទំនុកបំរុងប្រសងអស់យូរអង្វែងបានរក្សាពុទ្ធសាសនាឲ្យមានស្ថិរភាពយូរអង្វែងជាស្ថាបរបាននឹងគឺដោយអាស្រ័យពុទ្ធបរិស័ទនឹងបានចេះបានដឹងបានយល់អំពីធម៌ដែលដឹកជាប់នៅក្នុងហឫទ័យហើយនៃញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទក៏សំខាន់ណាស់ក៏ធម្មទាននឹងគឺដែលដឹកជាប់ណ៎កណ្ដាប្រសងក៏យ៉ាងដែរកណ្ដាដឹកជាប់ដែលមានធម្មទានមានធម៌នៅក្នុងសន្តានមន្តីហើយ លោកបានគួរជួយទំនុកបំរុងកសាងវត្តអារាមហើយអស់និស័យទៅជាកុហកក៏អត់បោះបង់ពុទ្ធសាសនាដែរកាលណាបើមានធម្មទានលោកក្នុងបេះដូងក្នុងចិត្តនៃញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសម្គាល់យ៉ាងខ្ញុំណាដូច្នេះញាតិញោមតទីណាគឺត្រូវតែរក្សានូវធម៌ទីនោះណាធម៌គឺកុសលធម៌គឺបុណ្យធម៌គឺពាក្យព្រះបន្ទោហើយនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ហើយមិនក្លែងខ្លួនមិន
mình bóc bóng của Phật tử sạc sơn à. Mình bóc bóng vọt ở rám. Mình bóc bóng được vân của xó lắm. Rồi bóng nhận dụng Phật quả sạc. Nó không là tiền nó nhộn lắm. Tôi cho nên không là tiền nó cứ sống khăn nó nhận dụng. Nhận dụng sạc sống khăn nó. Cái này nhận dụng bằng sạc sạc nhận dụng bằng sạc sạc bằng sạc sạc. Bằng kết bỏ bằng tử tu hoa tiền là ra đây. Không là tiền nó thấy. Cứ ở quay ở quay để nhận dụng bằng sạc bằng đám bằng một cân. Bỏ chia phục ở trên tầng ná. Chia tân an ban kích thúc kỳ vun tay nguyên giới đại chia tân an chặt chia của sao đại cùng phong tay cờ rút bờ kênh ba đi ban buôn chia bay chia ban đại ca đi đây áp vào ra và anh chia tân an đây nông về khả luôn ở đây cứ nông tiểu miên so mà đang sẽ chia tân an chia của sao lắm cứ cờ rút bờ quân kiên của sao là bằng người và đấy không phải tiếng với đứa của sao nó cứ sống hàng giang đây kia bờ nhận nhiều vượt qua sạc đến người ta với chất bọc luôn và đôi dân đặt xa nơi ở quay tớ và bọn của sao ai thì xong là bọc luôn dân mà niệm và đẹp và dùng đẹp đẹp như nhóm đấy và bà này ta bọn của sao tầng lành đó là tôi chia và xong lúc bây giờ con này càng đấy và xong lúc đó tên thằng bút ông xê cái đấy và con ở ràng đấy ngay cứ đôi tới giang ngang cái đấy là thôi đây tôi mong cái đấy và ba lê ra sẵn ra để chết và nhận nhu cơ quả sẵn nâng đặc xa quân của xa không mà kia nâng nơi nơi chỉ nguôi nâng của quân đặc xa cho nai chết đó rác rồi hốt đó lúc ao và xa nâng chỉ vượt nhận nhu mấy nâng nhận nhu và thuê chất ba nhân đấy và thuê chất ôi bác đô sẵn ra để chết nâng nhu cơ nông vật kho nô cơ nông quân đấy rồi hốt đó lúc ao và xa nâng chỉ vượt mình làm đô kè bè lời nhận nhu mấy nè vừa ba nâng nhu mấy nên cái ta cái nào tôi ban người thấy là Phật tử sát na nông để lo nông để hoang lương kiếm đi và nên sao mà sao Phật trong sự đánh ta Phật tử sát na hoang lương đấy mình hoang lương đấy cứ là lớn coi sát tương lai và Phật coi sát tương lai coi sát luôn như thế cái lòng lúc kêu miên là vì cuộc sống coi sát vì cuộc này coi sát thứ sau một này coi sát một ba sáu ba gì cả khi nhận thị ca từng lai đến hết đây chuyển đạo vừa ơi của Phật sa sanh nhân chấm rán trong lương tập bàn và chấm long chấm rán lương tập bàn bên trên ấy tin đi bây giờ làm cha cha chật đắn và đại miên Phật tập bàn sát ngày dân chấm đại chia Phật tập sa sanh đặc cam của Phật sa sanh ấy cầu miên vót chấm pram và muôi vót nông phu nông đồng văn làm cha cha đi và miên vót chấm miên và sang chấm văn tế giờ mơ khánh tha Prasong đại chia Phật tử Bồ Tát tặng lại đại chia cơ hoa đấy, cứ ta thắt nó cái đong bần của son nâng sầm tai nó phiếp bỏ mình bật căn cái này, nè sầm tai mình miệt phiếp mình bật căn cái này nữa, nè Phật Bồ Tát phơi đồ vật đồ bần vật, mai cho cha cả miên tu vật tây ra tận na răng cả miên sầm văn gri tê chỉ vật nữa, vật tham ở chỗ chia đam nữa. Đại nghiệp dụng Phật Bồ Tát nâng cả na miên sở ta là chất chiêu của sao chỉ bân chỉ thông một thiên trong bẹp đồn rồi cháy cứ ọt miên miên nạc kể và nên nhớ ngất đối chân ái dân chiêu Phật Bồ Tát sẽ đích cử liên cắt và miên nạc sẽ đây và căn ê chê nhân tớ hay cổ sao phát bân ná đại dân bàn phương tầm ọc nha sầm tán nâu an đầm mô tình nha và biết tha an đầm mô tình nha mà mạng nâng và tha chất đại trách o ri kri chất là nâu ẩm phương là o ná đại Phật sang thưa cái đây đại Phật tử Bồ Tát na để nuôi thưa cái đây là chơm vọt nấy cầm phong để thưa bần của sa đói à mi sự tiền cái đây không mà tiền cái đấy cứ an đầm mô tiền nia bộ an đầm mô tiền nia nữa bởi dân bởi này dây mất trai o đi kia chật khá lâu ở bờ o rồi bọn nhặt từng lại thưa đòi dân mình ăn ăn mình làm yên để và mình sọp mình cơm để cứ sập bài đi kia chật khá đang lang cái này bạn này thả vọt khmer cho cha bỏ là ớt cùng thức ăn riêng riêng nhiệt nhôm nó tin đi cái đấy nó đặt tay cái đấy nó chương vọt đặt tay cái đấy có ăn ở mua tiền nè bạn anh nhôm nè nè ớt mến là vọt là cừu bởi vì sật cầm sàn nè nè khánh vọt là cừu miền khlong thuyết bạch ẩn cầu vọt lúc ta mình trách ớt thì cứ lúc trách ớt nè việc thật trách ớt nó phải là ăn ở mua tiền nè nè ớt mà mô bị rộp xem xanh bởi xong mô bị rộp xem xanh khánh vọt khmer cho cha nâng miên khlong thuyê miên cốt miên sở la miên tiết liệt bỏ viên miên prey prực xa là ta vọt đà mơ bình sân mình sẽ mai chết đó nhóm nế
ពរជាវត្តដែលរមណីយដ្ឋានទេសចរណាជាវត្តដែលអាចធ្វើសមាធិកម្មដ្ឋានបានជាវត្តដែលអាចសង់សំណង់ធំធំបានជាវត្តដែលអាចធ្វើបុណ្យមហាវិសាខបូជាដង្ហែពរពុទ្ធបរិមាបុណ្យវិសាខបូជាធំធំឯណាអាចដង្ហែជុំវិញវត្តហ្នឹងក៏អធិកធម្មបានទៀតពរក៏ដែរល្អណាស់ពរទីកន្លែងពរវត្តខ្មែរចចាចនេះ ai mình trong những vật may cho cha để vật trai đất tận ram cầm bông để co sang bao nhiêu nhiệt nhôm nấu khẳng nít có ăn được mua từ nia tiền tiếp theo ăn được mua từ nia nữa cứ mình bật cắn để bật đằng để nhôm tha để bật cắn cứ mình ai đòi cho một thứ ăn được mua từ nia ba nó nhôm đấy đòi cho này mà phiêm xong sầm tay nó xịt đầy tay bao đi kia chưa đặt là ta vót vợ thằng lai nó đang đầm bận đi là vợ song ban sa hạ ca khnía là sao mà khi khnía tầm nặng tầm đông khnía tụi mình tầm ngọc đói vẫn phải căn đôi chân ấy vợ song nó chia cầm ru ấy cái nào vợ song chia cầm ru đôi chân ấy put vai sát tầng lái cả chia cầm ru đấy lòng cá tầm nặng tầm đông sao mà khi khnía tí vọt mũi tụi vọt mũi vợ đời dân chia put sa sơn đấy căn và put sa sơn an tệ mũi nữa nên cứ chiều mía kia bật thót đó là o vợ sơn á đời dân ban đa tam đa ba tam thầm mà tiền á vợ tiền thọ để dân bàn đắp bàn riêng bàn ba để bàn tam thọ rồi bao bờ sang ma sang phun đừng hơi thâm mà tiên tầng lai đừng hơi để thưa ở nhiệt nhung phun tập hoa sạt nắng miên sơn ta nền chất bờ riêng cái riêng chưa đạt la trong một phun tập sạt sơn ta to quen rồi hốt đó lúc ao và sang là chiết hai ông ba này say tôi là còn để chiết tiệt bờ chẳng nữa là đôi chừng han vân là ba pro việt ngày nít cả đòi say với cả đòi say nhiệt nhung phun hoa sạt nhớ làm pi bờ thọ này do lòng phi của sa lạt tho từng lai, và hãy cái lòng niệm Phật ca sám cung mà sang mai sa lạt âm lịch nâng sáu bài chất riêng riêng cõi sơ sơ ban niệm vân mơ cái đàn nước cực lực nè, nè nước cực lực rót cho cha nâng tăng vị chân năm pi bon mà phay mà lên nghe đàm nè, tha nâng ban mơ phật bon vị sa ca bồ chiết nâng vật trai ra tận nà ram nè, nè nước hơi nước tiệt hơi và sập và sai nhật nhung Phật bồ sát cung mai dương được nâng sa lạt âm lịch ថានឹងនិមន្តនឹងអញ្ជើញមកច្រើនបើរាប់ពាន់រាប់ម៉ឺនណាណាក៏ប៉ុន្តែដោយកលៈទេសៈយើងមើលមិនឃើញមិនទៀងបើអនិច្ចំទុក្ខអនត្តាទេណាបើមិនទៀងមិនតទេណានៅរហូតដល់2000ឆ្នាំ2020កន្លងផុតទៅសង្ឃឹមតែ2020មួយនៅបានមកបើនៅខែ5ទៀតក៏ប៉ុន្តែអាចខានទៀតបើក៏ប៉ុន្តែឥឡូវនេះដាច់ខាតត្រូវតែមកញាតិញោមណា ព្រះខែព្រមួយនេះព្រះបានដាច់ចិត្តព្រះប្រសងតំណាងពុទ្ធកាសមាគមសង្ឃខ្មែរយើងក៏មានការនឹករលឹកដល់ព្រះសង្ឃដែលញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទតាមវត្តតាមតំបន់នឹងមកសួរសុខទុក្ខនៅការអ្វីទៅដែលកន្លងទៅហើយបច្ចុប្បន្ននឹងធ្វើអនាគតកាលនឹងដើម្បីរួមសុខរួមទុក្ខហើយពង្រឹងការ សាមគ្គីភាពជាមួយនឹងព្រះសង្ឃជាមួយញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទនៅតំបន់នេះដីតំបន់ខាងណតសាងខាន់សៅខេរ៉ូឡៃណាក្តីព្រះប្រធានតំណាងនេះខ្ញុំបកការណាតមកភាពតំណាងដល់ពុទ្ធិកាសមាគមសង្ឃខ្មែរសារ៉ាតម្រិចនិងដឹកនាំព្រះសង្ឃដែលថ្នាក់ដឹកនាំនោះមកបំពេញទស្សនកិច្ចនៅតំបន់នេះរត់ចរចាយើងនេះហើយព្រឹកស្អែក ព្រះនឹងធ្វើដំណើរទៅកាន់សៅណតខារ៉ូឡៃណាព្រោះហើយនឹងបន្តពីសៅណតខារ៉ូឡៃណាទៅរដ្ឋវើស៊ីញ៉ារហូតដល់ចុងបញ្ចប់ព្រះវ៉ាស៊ីនតោនឌីស៊ីព្រោះយើងខ្ញុំណាដែលយើងហើយជាការតបកិច្ចមួយនៃព្រះសង្ឃខ្មែរយើងដែលបានយកចិត្តទុកដាក់ដល់ព្រះពុទ្ធសាសនារួមជាមួយនឹងពុទ្ធបរិស័ទដូច្នេះហើយព្រះសង្ឃយើងដែលបាន ជួយគណៈគណៃក្នុងពុទ្ធសាសនាទៅបានគឺដោយអាស្រ័យអ្វីគឺដោយអាស្រ័យញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយដែលជាពុទ្ធសាសនូបត្ថម្ភគ្រប់គ្រងណាគ្រប់គ្រងដល់ពុទ្ធសាសនាទៅកណ្ដាគ្រប់គ្រងដល់ពុទ្ធសាសនាព្រះសង្ឃក៏លោកព្រមមានព្រះអិសរាភិបនៅព្រះសង្ឃលោកមានអធិភាពក្នុងការគង់នៅថែរក្សាពុរៀនណាពុរៀនក្នុងពុទ្ធសាសនាក៏ដោយពុរៀនក្នុងខ្លួនលោក បាទលោកលោករៀនពុទ្ធសាសនាក្តីរៀនច្បាប់ក្តីរៀនអង់គ្លេសក្តីណាតាមវត្តតាមអារាមនឹងដើម្បីផ្សព្វផ្សាយពុទ្ធសាសនាដល់កូនចៅយើងចំណន់ទៅមុខទៅមុខទៀតអញ្ចឹងណាខ្ញុំណាដូច្នេះអាត្មាភាពមិនមានទេសនាទេក្រៅតែសំណេះសំណាលខំមកថាក៏ខ្លីៗតែប៉ុណ្ណេះទេបងកុំឲ្យញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទនឹងហេវបាយណាប្រសំឆាន់ឲ្យយូរហើយ
chẳng nét mà sợ bài đi kia đại phần này tới hay chật thi bình chọc xôn phần kiện phố đó phần cụ chào tất cả cực phần ông cực vọt đại bàn đình bàn bóp ruộng được đồng vọt mẹ cho cha dừng đi và cao nà cực ông xôn chuồn phố để nhận dụng phần hóa sát tổng ngó xôn bà bàn bà có tài nâng phố thằng bà bà ca cư ảnh dụ bằng nà xôn khăn bà lạc bà đê thiên nà xin đây bà thân nà dòng nà xôn bàn xôn bạch đôi xin đây bà thân nà xôn bàn bà đê thiên phân tê được thơm các thầy ca cha bóng cụ ất thầm bình lý kỳ thi vô rộng sạc ra nước nông cao về liên kết đây bà ông xong đây như xong cả thà bạch chế áo phi trong nông một thực tiếp xăm kỳ tiếp rô viên cả xong nâng cả xong rô viên phút bó sát phi vọt môi từ vọt môi rô viên phút bó sát phi tèo môi từ tèo môi khơi ta chăm sóc rộng đầy bò rộng bồ đòi quân năng được phiêm đầy xong đầy ca bố đòi bố cọc là đòi mà hết thời đất nông ca rất trồng non mình thấy phiêm rồi viêm phun bò sát phun bò sát phải lần rất tài miên phiêm rừng bom đập bay trôi trong phun sát ra đất rong cát đi tiệt sát cây bay dịch trong đường ngọc ní miên ca sắp xong đi ca rồi bò ong miên ca thọ nuôi đại bạc ca nào bối có sôm được con bị cha chơi ăn thang bên ní có sôm được con bị cha bị ta chia sải đau trước đây bị ta ăn được luôn Potheyo Kalitao Tu Sao Potho Kamek Tau Tang Mek Mek Thamme Kalitao Tu Sao Thammo Kamek Tau Tang Mek Mek Sangkeyo Kalitao Sao Sangkho Kamek Tau Tang Mek Mek Yom Prakanam Chan Som Potputika Mong Kru Atamani song kia tập một đầy khả năng cả ní chung phương bột bó sát bàn bố chìa bật tò song đi ca song gà tha đó sẵn khép bố khóc đòi ở tầng này nếu khả năng sống cùng sẵn sàng khơi nhà chọc khơi thà bột bó sát bàn bố chìa bà cháy mê chung nuôn bây rơi sang sân bày đà lạc trong một cán nam chát sông bà bò ra nà nếu bà cháy đường lại bốn mình cháy bà rạc bà nạc bà xe nà sẵn nạc nâng kỳ liên lập bê chạc và bộ ông cựu cho xong khiến tập ở đây bộ ông trao ca pra bà cháy nà muối có xong bà con bà cha pra tam phút thiên nhát cục chung nguồn bây rồi xam xong bây đà là ក្នុងនោះគឺមានការជួបជុំគណៈអធិបតីក្នុងនោះគឺខ្ញុំក៏សូមអនុរាជវិរៈក្នុងកិច្ចកម្មវិធីក្នុងពេលនេះ
គឺមានជួបជុំនៅគណៈអធិបតីនិងសមាជិករបស់ពុទ្ធិកសមាគមប្រាំទាំងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលជួយមកជួបជុំគ្នាទី2គឺធ្វើបទបក្សារផាញ់ដែលផ្ដើមដោយលោកគ្រូថៃប៊ុនថាទី3គឺកម្មវិធីបន្តគឺប្រកាសសមាសភាព្រះករណាមចាស់ខ្ញុំបានឈ្មោះចៃរឿនជាតំណាង ពុទ្ធបរិស័ទនៃពុទ្ធិកសមាគមពុទ្ធមែជាចារសូមនមស្ការអធិវាយបង្គំបណ្ឌិតគុណអន្តរមនីមង្សាជាព្រះគ្រូចារិកាវត្តនីសតារាមនិងជាព្រះប្រធាននៃពុទ្ធិកសមាគមប្រសពផ្នែកប្រចាំសារដ្ឋអាមេរិកដោយសេចក្តីគោរពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់អំពីយើងខ្ញុំ សូមនមស្ការតថ្វាយបង្គំប្រងគ្រូថៃស៊ីនិងពុទ្ធបរិស័ទនៅជីឌូសូមនមស្ការតថ្វាយបង្គំប្រងគ្រូអាឡាបាម៉ានិងសាខាបរិការរបស់ព្រះអង្គសូមនមស្ការតថ្វាយបង្គំប្រងគ្រូភិរដាជានិងពុទ្ធបរិស័ទ នឹងសូមនមស្ការតថ្វាយបង្គំព្រះគ្រូរាជិកានដែលសេចក្តីជាឆ្លាតអំពីព្រះអង្គសូមតថ្វាយបង្គំព្រះគ្រូកិត្តិសោតនោកម្មាធិការវត្តមេជោចាននិងសាធម្មកថាទី5អង្គតាមសេចក្តីនិពន្ធបរិស័ទដែលសេចក្តីជាឆ្លាតសូមនមស្ការតថ្វាយបង្គំព្រះអង្គគ្រូសារីយានោពិសិដ្ឋកំសាន្តព្រមទាំងសាធម្មកថារបស់ព្រះអង្គនិពន្ធបរិស័ទត្រៃរតនារាម សូមនមស្ការដល់ថ្វាយបង្គំអង្គគ្រូអធិបាយញ្ញោសំសែងសារៈធម្មកៈនិងពុទ្ធបរិស័ទនៅវត្តធម្មពុទ្ធិការាមសូមនមស្ការដល់ថ្វាយបង្គំអង្គគ្រូលឹមអេតុងអេងនៅសាធម្មកៈពុទ្ធបរិស័ទនៅវត្តស្វាយគិរីនិងចុងក្រោយសូមនមស្ការដល់ថ្វាយបង្គំអង្គគ្រូវិញ្ញាណពុទ្ធបរិស័ទគាត់ជាជំនួនថ្ងៃនេះជាថ្ងៃមួយប្រកបដោយ អ្នកខាត់តារិកប្រងអត់ដងអត់ដងជាពិសេសវិសាលជាទីបំផុតចំពោះកិច្ចនិមន្តមកដល់នៃព្រះសង្ឃតាមបណ្ដារដ្ឋនិងវត្តនានាជាពិសេសគឺព្រះអង្គគ្រូកថាមនីមង្សានគីប្រជិនពុទ្ធិកសមាគមព្រះសង្ឃខ្មែរប្រចាំសហរដ្ឋអាមេរិកដែលជាសង្ឃាទាំងប្តីដែលបានយមុននំខ្លាយបងសំសិលនៅវត្តខ្មែរប្រចាំតាចូលចាបពុទ្ធព្រះអង្គគ្រូកថាមនី នឹងព្រះធរណីរបស់ព្រះអង្គជាទីសក្ការៈបន្ទាប់ពីបានធ្វើសេចក្តីអនុញ្ញាតស្របច្បាប់ចុះថ្ងៃទី 16 កញ្ញា ឆ្នាំ 1985 វិរតគណៈកម្មការមានគ្រប់រូបរួចហើយលោកចាក់សឿនជាប្រធានប្រកាសសមាគមព្រះសង្ឃក៏មានតាមសេចក្តីត្រូវការរបស់ពុទ្ធបរិស័ទមាននាមអតិតកិខុសៃសុវណ្ណហាសុប្រៃ អតិតពិខុពទុំយឹមអាសមេអតិតពិខុសរាមមហាអតិតពិខុពចំសិរិនលោកតាសនាំងជាសបានស្នាក់នៅនឹងជួបផ្ទះបណ្ដោះអាសន្នពីមណ្ឌលឆាមលីអរិយកាប្រមួយខែក្នុងការស្នាក់នៅមណ្ឌលសំនេះឆ្នាំ1996បានផ្លាស់ប្រូទីកន្លែងផ្ទះដែលបានជាវសម្រាប់ធ្វើវត្តរហូតមកនៅក្នុងឆ្នាំ1996បាន10រង្វាន់បានបំផ្លាច់ ជាដែលដែលមានតម្លៃ11,800ដុល្លារដោយយល់ឃើញថាពេលវេលាធ្វើពេលមានពិធីបុណ្យម្ដងៗតាមបែបបទពុទ្ធសាសនាបានជួបផ្ទះនៅតាមលំបាកសំបែងយ៉ាងជាដំណាក់ភៀងកោក្រៅជាជាក់រងាធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់កម្មវិធីបុណ្យនិងពុទ្ធបរិស័ទពុទ្ធបរិស័ទក្នុងកម្រងឆ្នាំ1990 បានរៀបចំកសាងសាលាបុណ្យដើម្បីងាយស្រួលក្នុងកិច្ចបុណ្យផ្សេងៗជាប្រយោជន៍ដល់ពុទ្ធបរិស័ទទូទៅក្រោមកិច្ចប្រឹងប្រែងពីអតីតកម្មការពុទ្ធបរិស័ទគណៈកម្មការពុទ្ធបរិស័ទជាឆ្នាំតែអង្គបានចំណាយប្រាក់20,200,000ដុល្លាររបស់ក្រុមឆ្នាំ1990កសិកម្មបានជាប់យ៉ាងរីកចំណេញ អារាមឋានមានហើយតែនៅឡើយខ្វះព្រះសង្ឃគណៈកម្មការបាននិមន្តព្រះគ្រូអបអរ
bao nhiêu môn bà xong đang bây bằng tòa khá đặc nông nâng tóc sai vô thích bằng tòa thể tiết. Để cho nên đi quát môi, tếp bàn bà xong bà nghiêm bà thông trô kết thúc bà nấu. Nhi môn một đó bằng tòa đặc nông sát sát nát nâng tóc sai bằng tòa thể tiết. Cảm ơn sát bà phô, rô bọc bà thông kết thúc cảm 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 bà sát. Tụng tên miên chiên ác đồ chìa trọng sví, rô cọp đặc bộ khai đặc chìa nà phong, rô bóng đặc sát, nhà vị thí. Học bởi chai chùm hôn, bởi môi rơi học sắp quân đà lá, bán trọng cho nơi chăng bị quạt đọc. Nơi chăng một quân kia đôi đập đồng quy, đàm xa mở quạt bị quạt đập đồng ấy, bán chiếu đầy mùi, bán chiếu chăng mùi tình lại chốt đồng sở lạc bốn, đại miệng đồng đáy mở rơi sai sắp quân. Đại liên chú mô lưu phụ khai liên, đại liên giấy kỳ nạc trộn trời mù. Bán chú chôn, học bạc kỳ. Ở vậy tớ để nhận thua ở bàn cận miền láng, lúc đầu tiên là vị thị bất bình cho bất tham xây là ca có sang trao viên và trái đặc nà rám thì cũng Atlanta để lọt cho cha dân đi là Stavonic của bà dân bàn chúc chung tình chung là đồng viên nhân trái bất tham bằng bí cầm một thi chọc nơi thông với xe tế xin à bà này là Maha Thi là tầng lại đến bàn chliết là riêng trong tầm bầy phần chung thật tớ dân cuộc cầm bầy một kết ở miền sạm cung bờ sông ở miền sạm ban muối ở miền rạch chân hà sập toán để cả đập nón đập bọc bờ sông đập nông sài gòn ẩm rết để dân ban đôi chia đại đại tài tối là cái nia tụ vinh tập bọc chân ngay bị bọt muối tụ bọt muối bất chia lúc nông sài gòn ẩm rết tại muối cận đời. Chỉ đi bên trong nó, mà hạ thị ra tầng lai dân bàn sử dụng được chân tiết là cả con trô bằng kết ở miền bất kỳ các mạng cùng bởi xong khám ế hay tỏ bí nụ tớ là nội trong chân năng tìm bọn đọc bằng mấy là bất kỳ các mạng cùng bởi xong khám ế dân bàn liếc trong tầm tinh tích bá luôn mà vô bình mà vào giờ cam tiếp kho đấy mà vô bế kho lên cười. Tu luôn bài từ sân tu hà đấy vui thằng tu mò ơi lứ ngái ở theo tu hà tu môn bằng tôi hát mà sân quạt tôi tên nông lần má mò tì cái nào tới mò mò